Ka le tuni sun nung suak ve maw, nitak lam ah biakpiakna i neih zel a hun nai nih in ah pan thei in, hih Nipi ni, ni tampi tak omte lakah tuni in ah biakpiakna hong nei kha, hong kikhawm kha mimal khempeuh i biak Pasian in a thakin ah tuni in ah a kisa dena late tungtawn ahi zongin, kigenkhia thu le la ahi zongin, tua le i zak ding Topa nasepna thute ahi zongin ah, Topan Kha Siangtho in ah a lamdang takin hong lawngin, Topa in ah tuni in ah thuthak tawh, thathak tawh, nasep nading a thak tawh inn lam hong zuansak tek din Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. Lungdam hang in ah Lai Siangtho sim masa ning. Tuni pen kandah nih in ah hong suah ning in ah, nai 3 le lang ahih manin nai 4 le lang ciang val deuh in ah 15 khawng a sap in ah man peuh leng i hep i sep ding tam lo lel ding, aite ne ngai nai ngan man ding ci-in ah ngaihsun ni. In ah kandah nih in ah khen nuam ing. Lai Siangtho sim ning, tua khit tak ciang ah, ei Kawlgam ah Myanmar Gideon Mission ci-in ah Kawlte lakah i nasepna tawh kisai pawlpi in ah mi khat a full in ah teng nih in ah hong pang den ahih manun, hih nam a pannate uh, hih nam a panna uh pantak maw pantak lo, septak maw septak lo cih, kei ken hong genkhia ding a, maban ah septak mah ei i cih nak leh nakpi a thu ngen in, i septakna a thu zong lungdam ko in, tua le maban ah koici na sep ding Topa kiang ngen ni ei, nakpi in pan ni ei cih ahi zongin ah tha la khawm ding hi hang cih tua masa in ah pulak nuam ing. Tua khit ciangin ah a nihna ah, Topa kammal tawh thalakna nei le nei ding hi hang cih ken tua, kandah nih in ah thuah nuam ing ei. I bulphuh ding Lai Siangtho bel Johan a lian 9 a neu 4-na mah sim leng ut ing. Johan a lian 9 a neu 4-na mah, 4-na. Sun khuavak laiteng kei hong sawlpa na i sem ding hi. Kuamah in na a sep theih loh zan hun zong hong tung ding hi. Tua khit tak ciangin ah, a khat leuleu ah, Mate a lian 9 a neu 37, 38 sim ni. Tua ahih manin nungzuite kiangah, an lak ding tampi om napi in an lakna a sem ding mi tawm bek om hi. Tua ahih manin amah an a la ding an nei Topa in nasem tampi hong sawl nadingin thu ngen un. Mate lian 9, 37, 38 hi. I simkhiat Lai Siangtho kammal i tan ciat in Topan thupha hong pia ta hen. Dena siapa in ah hong gen mah bangin kei tu laitakin ah ZBCM Mission ah secretary sem in, tua ciangin ah i nasep mapi ahi mission nuai ah, nasep nam thum om in ah, tua lakah hih Gideon Mission pen nakpi takin a thungetna le i nasepna thupi penpen in ah kingaihsun. A dangte a thupi lo hi lo, thupi mah hi. Ahi zongin ah tha le ngal, hun pen tamzaw a i piakna hi cih tu laitak i nasep pen. Tua le innkuan tawh Kawl ah om ing. Nanfa lungah ka senior pastor pa uh Sia Cin Dal tukum in ah pension lak ciang ah kei pen a min pua in ah Kawl ah om in, hua pawlpi kem sia in ah min pua in ah om ing. Tu laitakin ah tua le dena hong kikhawm, hiah Mamuan ci-in ah, Mamuan Dong Khan Muan le Nempi dena siapa in ah hong meihset pen, kei a dingin ah tapa in a pate tawh ko sanggam hi in ah, hi in ah, hih takah amau a om, tu-in ah kei hong kikhoppih in ah hong zui uh ahi hi cih. Zani takin ah amau hong la phei in siapa uh tawh hi in ah, pawlpi in ah siapa tungtawn panin pawlpi in hong en in siapa kiang panin ah amau ah in ah hong la phei in tu zingsang in ah hong kikhoppih uh hi cih tua a thakin ah kipulak nuam hang. Amau bel pawlpi pen WBCF ah hi cih, tua kitheisak nuam hang ei. Pasian a it mahmah tapa le tanu ahih manin ah, ka lungdam cih tua hong pulak nuam ing. Khai le guai masa in ah tun, report na ci ni in ah hoih takin ah na en dih vawleh. In ZBCM ka cih tak ciangin ah hih mun santak ah nong theihsiam nang un ah, tu laitak i mission nasep pen, mission na i cih pen koi ah koi ah kuankuan sem ta leh i pa khop loh a phamawh hi. Mai ah maw? Kawlgam ah ZBCM zong hi thei hi lo thei. Ahi zongin ah hih nasepna pen khamangthang zon nasepna ahih manin ah tua pen ken tua in ah hong pulak zaw ding hi ing cih tua in ah hong telsak un. A banah thubulphuh pen na gam hong piang ta hen, Mate lian 6 neu 10na ci hang. Tu laitakin ah mission na i sepna ah nambat khatna Inland Mission ci-in ah, nihna ah Kalay University ah mission nasepna ci-in tu kum a kipan pan hi. Myanmar Gideon Mission nasepna ci-in ah, tua teng nam thum tu laitakin ah mapanpih in ah kinei hi. Crusade bawlna le cialpi bawlna bel tua bel gen nawn khang, tua zong om hi. Tu kum Inland Mission for Christ ci-in ah hih nasem mi giat kikhah in, hih bel a damdam a pawlpi hong picing to leh damdam a a kiam dingin a kingaihsun hi. A beisa in ah 20, 15, 12, 11 cih bang nungkum pen mi 11 hi in ah, tu kum ciangin ah mi giat bek hong hi ta. Hih nasepna pen a banban in ah hih IMC nasepna hong paisak le lo. In kiciamte uh hi maw hih. Hihte, hih nasepna pen hih bel bangci dia, pawlpi a thanem lai, ZBCM gam sunga om pawlpi a thanem laite etna hi lel ci ni maw, etna hi lel in ah hong khangto leh tua pen damdam a a bei ding a kingaihsun lel hi pen. Pawlpi siang nei zo leh damdam a a bei to ding a kingaihsun hi lel hi. A banban in ah hih teng beisak le lo. Tua hih pen themkhat hih pen gen nuam ing. Tua in ah IMC nasepna bel tua ciang ci ni. Hih pen kong gen nop in ah bang hiam cih leh Kalay University ah mission nasepna tu kum in ah pan hang a, a sem ding pen Pastor a sem Kap Lam Thang. Tu laitakin ah Kalay University ah MA, Master of Art in Science hi in ah, amah a pen MSc zaw hi, a kah laitak hi in ah, hih a kah kawm a chaplain ding ci-in a ngaihsun in. Bang hiam cih leh ei Zomite in Kawlpi ah sang naupang Khampan, Tonzang, Tedim, Cikha lam panin ah myone khempeuh pan kah uh a mi 2500 pha hi. Tamu, Kawlpi dungsuk panin ah sayan khempeuh kikaihkhawm ciang 2500. Ahi zongin ah a sawng a om lo khuasung pan a inn tawh a kahte i dawhkhiat tak ciangin mi tul val pha hi. In, tua hi takteh hih teng pen ko kiang bangah genteh pak leng, ko Tamu panin ah college kah om in, a college kah sung guai, kei zong sapi sayu tawh 2003 panin ah 2005 sung phing in ah, sapi sayu kha khat nangawn a kahte pen kiphasak lunglung uh ei ve. ငါတို့က ကောလိပ်ကျောင်းသားကွာ ci lulu khat tawh pai lanlan se uh e maw. In, tua ciang dinmun ah om un ah, tua le kiphasak in, lawm le gual hoih lo hong neih tak uh ciangin zu dawn uh hi. Zu dawn tak uh ciangin ah inn lam pek ah tua pen keng ta. A ken tak ciangin ah pawlpi ah mipil i neih ding tata pen migilo pen hong suak. Bang lawh ding. Tua hi ciangin ah i Zomi tampi tak khangnote hih panin ah i minam makai ding, Topa in ah a lapsang ding mi tampi tak a om theih nading pen bang cih ding hiam ci-in ah kingaihsun in, tua tungtawn panin ah Pasian i thupiakna tawh tukum mission panin ah pan leng hoih ding hi ci-in ah kigelkhia a, tukum in ah hih Zomi sang naupang a omte kiangah pai a, zukham deuhdeuh teng sayan kaikhawm ding, tua zukham deuhdeuh teng sayan kaikhawm thu va ngetsak ding, i nasam ding Bible study na neihpih ding, counseling na neihpih ding. Tua tak ciangin ah a thahat deuh teng koici in ah Pasian nasepna ei koici pan thei ding hiam ci-in ah thu a na hilh a a na pan ding. Hih amah pen M.Div ciang a man khin hi, siapa maw. Lai Siangtho sangah M.Div ciang man khin, a man khit tak ciangin ah secular lamah hong kah kik in ah tua panin tun master mah hi secular zong. In, Topa it mahmah hi, Topa it mahmah tapa hi. In a pianzia zong pen gentheih citak a genthei, mite i simmawh. William Carey a kigen dan suak ci ni maw. Na pa thei, na pa khedap, bang ci ta, khedap khui pa hi, a cih leh khedap khui zong hi zo kei e, ci-in ah a sia puah hi ci lai. In, tua ciang dinmun tawh hih pa zong a nungta hi in ah, amah i tangthu hong genteh, kei bang na tangthu hong gelh in ci-in ah nasep khan ding hi ta i ciangah a tangthu theih kul ta e. Social Security theih kul ta. Tua ciangah tua teng ka sim tak ciang kei bang ka khitui luang dekdek phial ahi ve. In thupi mah Pasian a itna maw. En tua teng tawh tu kum in ah hia zum pan in ah khah in ah amah tu-in ah kinei hi in ah khatvei sang naupang a om teng fellowship ci-in ah mi 200 val kaikhawm khin in ah tua fellowship khatvei nei khin, hia bel hong koih thei keng. In ah kei ka buai laitak ahih manin ah koih thei lo in ah, man bel ka phone a om na ven, ken lah PowerPoint pen hih thei nawn lo ka ci a, a hih thei khat Gideon field supervisor Sia Thangpi ka hihsak hi in ah, tua teng tawh a om teng ka hih ziau hi. In tu-in ah a kisem hi. Amah i khasum pen 180,000 kipia in ah, innsap kilaksak in kikhop theih nading in a golpian khat sapsak mai e. In kaikhawm a kikhop zong a kul hi ta hi ciang a maw. In tua kaikhawm in ah amah pen teng khat le a lang tawh inn sapsak in tua teng tu mission ah tu laitakin ah Zomi a kici khempeuh maw, AG, Tuiphum, RC cih deidan om lo. A vekpi a sang naupang a i nak a vek a na na kaikhawm ding, na hanciam ding cih tua a makaih ding a kikoih tu kumin i pat mission na hi. A gentehna in hih tawh kisai theih nop deuh, theih hak, theih nop zaw deuh, tua ciang ah koici nasep cih ahi zongin ah maban ah theih nop le zong kei tawh kiho in ah na sem thei ding hi hang cih zong tua zong kitheisak hang. Tua le banah Gideon Mission tu-in ah i seppih taktak pen pan ni. In hih pen 2014 kum in ah i pat hi a, guai bangbang hileh hih vision hong neikhia pen Reverend Doctor Gin Khan Khual mah hi in ah, Pasian in a zat mahmah ci ni. In amah pen tuma sang Nagaland ah a kah laitakin Pasian in a piak vision hi. Vision hi in ah amah hong genna ah Kawlgam sungah ka mangah singlamteh bekbek tua Suidong City khawngah singlamteh kiphut ziahziah kei in, tua ka mang pen Kawlgam ah nasiatakin ah mission nasep ding cih Topa in hong theihsak hi in. A in kum 30 a cin ciang ah 2024 ciah a lem pan hong suak e maw. In Pasian in sep ding hun a tun tak ciang ah sem ta ding hi pen sem ta in hong cih tak ciang kisem thei pan hi ci-in ah, 14 le 15 kumin tender call kisamin i khah pen 45 hi. Tua le 15, 16 kum tak ciang ah kisam leuleu in a omsa teng tawh 70 pha hi. 16, 17 kumin ah 104 tender siauhlua kisam leuleu in interview kibawl in ah tua ciang 104 hi. 17, 18 tak ciang ah kei lut ta ing. 16, 17 a kikhan teng pen kei lut nai lo in ah, kei lut tak ciang ah 104 pen a kikhan hi in ah, ahi zongin ah kum tawp dong ah pen 94 hong pha mawk ahi ve. Kum tawp tak ciang 104 lak pan 94 pen hong pha. Tua le 18, 19 ciang ah a thak la vet nawn lo. Bang hang hiam cih leh, a kisial hong ci kei un la. Kei ka lut tak ciang in ah bangbang hileh mission nasepna hih Gideon mission nasepte, nasemte pen va veh loh phamawh, va etkhiat loh phamawh ci-in ah zin, citaka zin. Zin, zin ka phak theihna teng pha. Tua ciang ah sia aw, hong pai in la, a thu hong theikhia in. A sem tawh, a sem lo tawh ci-a amau zong hong gen ta. Ok, hong pai ning ei ci-in ah kei va pai. Ka va pai tak ciangin ah, ka va paina pan a a sem lo a, a field ah a om lo pawlkhat ken va tuak ta. Genkhol lo. Genkhol lo in ah, a ne sunga ko, Taine pine giat ci leng, a ne sunga makai, ne gawngsawng cih khat ken, tua bek gen ziau in, tua tawh vit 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 sa pai. Tua ciangah tua amau i nasepna a hoih lo teng, a sep, a sem khol lo teng pen ken va mukhia ci mai pak ni. Ci-in ah va mukhia in ah, tua khit teh sponsor mun dang pan la thei lo ding, a hiang fellowship tawh na sem khawm thei ding, gupkhiatna thu gen khawm thei ding, kipawl khawm thei ding maw. Tua ciangin ah amau i matsa li le nga om a, ei matsa li le nga om leh tua tawh fellowship a kikhawm khawm thei phamawh lo. A hiang sum le pai peuhmah la thei lo ding cih thukham a kipia lian hi in ah. Fellowship a lo tutu lo fellowship ရတယ် မိတ်သဟာယ ရတယ် ci-in ah tua a kigen hi in ah. Amau tua na hi lo in pawlkhat in ah hih lam pan mah a Korea te i huhna zong a na la a na om e. Tua khawng a om tak ciang ken tua teng va vekpi in ah ka va muh tak teh, nang ci-in ah ken matchet git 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 in zum ka tun tak ciang meeting sam pah in ah, meeting sam in Gideon committee meeting sam in tua teng tua teng tua dan mu ing ci. Khawlsak ding hi pah hi. Khawlsak, khawlsak, khawlsak sak uh ciangah 104 pan 94 ciang hong pha mawk. Tua ciangah tua kum bang pen bel ka lut cil la hi in ah, Tua banga om pah ka hih cianga lawm, missionary nasemte in kei pen mudah citak a hong mudah uh e, khawl tengin. Hong mudah. Siam e, tua pen hong mudah in numei a ham thungen thei pawlkhat bang thungen sang. Nangmah thu tawh hih missionary te khawlsak nawn ken, Pasian in deih lo hi. A ci bang, thu bang thusuak a nei bang om in thu ngetsak kei, ka nuihza lua e. A thathak lakna pen, hih Gideon mission nasepna ah i khahkhiat ding takte kha khat sung kum bul in ah February le March kikal sung in ah kha khat sung tintan nasa taka kipia hi ve. Kha sungah thahat nading uh. Tua tak ciangin ah, field ah pai uh ciangin ah bangci gen ding, mate, bangci ding, bangci in ah pai ding. Thu ngen a ki-ap lo pian na pai uh leh lawhcing lo ding hi uh teh a kici mai ahi ve. Bang hiam cih leh na kha nin tampi takin note hong do ding kiging khin ta hi. Tua ciang na zawh nading un ah an tang ding na tan khit uh ciangin ah kal khat thu genna ni khat bek thu na nget ding uh hi lo a, kal khat thu ngen dingin ni khat bek va gen zaw un. Topan lawhcin nang pia ding hi ci-in ah deih taka tintan kipia, tintan piak simin ah ni nih ahih kei ni thum pen an tan thungetna a kineisak den kha khat sung. Tua dana kipia kisawl ahi ve. Tua takteh kha guk a cin tak ciang a tit lawng ci leuleu in ah Mandalay ahih kei leh Zumasam ahih kei Yangon a ci-in ah samkhawm ngeingai in ah a tit lawng nasa taka kibawl zel ahi ve. In tua teng tawh a kisem den. Hin tua a sepna pen ko sia teng zong pen thu ngetsak ding, sawlna Pasian in theihsakna om tak ciang ah khukdin in ah thu kingensak in tua tak ciang dena ka cih teng hong paw zel ci ni maw. Dena teng in, tua le 94 hong pha. Tua le 2018, 19 tak ciang 70, 70 hong phak takna pen 94 lak panin ah tua teng pen kei zong lawmten thu nget khumkhum ta ahih cianga ka lungnuam lo. Cipak ni ei, pawtawmna ki-ap mah in Topa, ken nangma nasepna ah amau teng hi ci kei teh, kilawm lo teh, leitung ngeina zong hi pah hi. In sikan a kikoih hi in, ahi hang zui lo teh ka khawlsak mah hi, ahi hang nang dong kha kei mah ing ken ci e. Pasian kiang khawlsak, khawlsak lo ken dong kha lo. Leitung sikan, hih upadi, gam in a upadi a neih na dungzui a upadi na sem hi lel. Ahih cianga tua pen Pasian in zong hong thukimpih veve lel ahi ve. Hih US ten zong tua dungzui a sem hi lel maw. In tua dungzui in ah hi kaihte ci-in ah thu ngenin ki-apin khawlsak ding lampang pen kei zong haksa sa piang ta ci ni. A tawpna mihing i hih manin ah mihing hihna tawh hih pen kei a la hi zenzen lo a, mi khasiat nang ken va mawk khawlsaksak cih bang zenzen kei a dana ken ka tuat kei mawk ci-in ah, tua zong pen bel Pasian in zong hong ngawi diam ngawi kei diam bel thei lo. Tua teng ngaihsun kawm in ah tua kum pen 18 kum, 17 hin 18 kum takteh January kha a cycle nasia taka accident ka hi ve. In hi ne nai in ah tua pen thungenten ngetna bangbang hileh kha nin in nasia takin ah, dawimangpan i nasepna hong haza lua in, nang pen leitung thu in a ci leng a bu ci pha na hih cianga ci-in. In tua pen hong su hi. In patau ken hong ci bilbel in tua teng ka lungnuam bilbel ci ni. In ah, tua le 70 hong cinna pen a dang hi lo in amau le amau thu ngen hi ta. Thungetna tawh deih taka ap. Topa, kei mimal hihna tawh ken tinpia khawlsak cih pen zong mawhsakna tam ahih manin, bangbang hileh i tungah mi khatpeuh in ah khasiatna hong neih teh hoih lo thei veve ahih teh ci-in ah ka lungnuam lo in ah ken khawlsak lam ding ngaihsun nawn lo in thu nget cia taka ngen. Ngetna tungtawn pana siaten zong nang khawlsakna pen tua a siate tungah zumah Sia Langkap kiangah, GS pa kiangah, khatvei ciangah Sia Khualte kiang khawngah hong kitai ziahziah hi tai. Sumsum kei pen a lawmten hong tai ziahziah tai. Tua ciangah amau zong bangbang hileh thungetna mah tawh pan lel ni, amau le amau a khawl hi mai hen ci-in deihtaka thu ka nget uh leh, Sia, kei ngap nawn keng, khawl ning, khawl. Sia, midang tawh kizom nuam zaw ing, khawl ning, khawl. Sia, tua pa kha khat tua dan a om kei ei, tuate tawh na sem ei, aw hi maw, nang khawlsak ding hoih na sak leh na gen o, ci-in kei khawlsak hi nawn lo in amau le amau tua bangah na uh thuat in ah 70 hong pha uh ei ve. 70 hong pha uh. Tua le 65 hong pha in ah, sorry mahmah in ah, tu kum, tua kong pai sung in ah khat khawl leuleu. A thak a kila hi in ah, Sia aw, hih mission nasep pen a masa in ah Pasian sapna aw za ka hiam ci-in ah ka kingaihsun. Ahi zongin ah ka va pai taktak ciangin a ngap lo hi mai ing khawl ding ci. Khat in zasak in tu 65 pan 64 a pha lian ahi ve. 64 a pha lian hi na, hih mission nasepna pen haksa mahmah hi mah. In tua teng tawh tun 64 tawh tai hiang. Tun ah hih a sem teng pen, tun nasepna teng hong lak aw leh. Hih a sem teng pen bangci na na sem hiam cih tak ciangin. Ha? Bang e? Lak thei lo e? Aw. A bana te le a bana, a bana, a bana, a lah thei penpen hong hih le lo phamawh kei. Ngai, ngai, a lah thei penpen hong hih le lo. Hih pen bel tu koma paite hi maw. Tu koma paite hi na, tua a pai, tu koma paite laka khat in hong nusia in. Gideon mission nasepna nih nong nusia ta maw. Kei lut kum 17 kum in ah, 18 kum in ah khat in hong nusia. Tintan kipat ding tak ciang kitintan hong pai in ah Joe in hong a ci. Khamangthang tua in ah li man. In tu kum tak ciang in ah khanin gilo a hoih lo a cite a mu thei. A mu thei ci pak lel nin, bangbang hi leh nang pen khanin in hong tuam mahmah ei. Na nupa kikal uh a buaina om vua aw ci-in. Sit lianlian le a tua missionary te tung bek ahi ei. Midang hi lo, missionary te tungah no nupa kikal pen themkhat buaina om e ci-in. Dong le hi lianlian e. Tua kha Pasian in a zat mahmah talent a piak, Ong Lin Thaih, Cin Sian Lian a kici. In tua pa in ah Pasian in zat citak a sang. Dam lo tampi tak zong dam. Amah i letsui pen bang hiam cih leh, ta neih nadingin ah nupa kikal pen kilem mahmah kul hi ci maw. Kilem mahmah, lungsim sung nangawn ah bangci dia kihuatna, hehna, thangpaihna om lo ding. Thupha i san nop leh nupa kikal ah kihawmthawhna zong om lo ding. Nupa kilem mahmah ding, tua pen Pasian in hoihsa mahmah hi, muhnopsa mahmah hi. Ci-in ah tua pen a thupi message khat. Tua khit tak ciangin ah tate cidam lo i cihte zong i nu, na nupa kal uh na kisit leu cin, nungkha na nupa kikal uh kilungnop lohna a om zenzen leh na tate pen tu kha khawngin a cinat zenzen leh tua pen khat le khat na kithum un, na kimaisak un ci ngiat ahi ve. In tua hi leh tate tungah tua pen damna zong om hi ci. Tua amau i message hi ngiat maw. In ah tua leh thu um lo mi Kawlte khat cancer natna a nei, ama video zong lak in ah tua nu thu va ngetsak in, Jesu min tawh dam ding hi teh. Hih pen khanin hi cih mu sinsen ing ci-in ah deihtak a thu nget leh, tua thu ngetsak leh tua nu pen tukin a kitom in, nga na men e, nga na ba sai le ci kei hua nu na. Numei aw in, hih nu pen kei a hi, tuma khana ko nga pai ne, mene masai mu ci. Hua nu pen ci ziahziah in, awt dan zong lamdang pi e. Nga ne sai ne, tu nga tua tette bu a sih nadingin ah cancer natna zong ka piak hi ci-in ah Kawlpa tawh huan gen ziahziah, a kitom ziahziah, kitom ziahziah. Inn sung ahih ciangin a venga hausate, semute na zak tak ciangin mi sam ngeingai in a inn uh um ta. Ai kawng, ai sia na hiau ka, ai eng sing uh ba lo dah le hi tai ve. Awng ziahziah si dinga gawl tawl kimek dana awng ta. Tua tak cianga awng ken ci ta le la a siapa pen a tua kima missionary a siapa pen sia ma bei di manga ro wai ni bi ong um tau hi lauhuai lua hi awng sak nawn kei awng kiu va ci thei la hi lo ci ve. A hua a khanin pen ot ci taka awng. Tuate deih taka Jesu min tawh kong hawlkhia hi. Jesu bangmah le sisan tawh kong tuam hi. Jesu vangliatna tawh kong pai kong tai hi ci deih taka a hawlkhia takte. A hua pen a tawpna ciang pusuak in ah tua le a hua nun kei bangci ka hiam ci hong thawh ciangah cuma bap thin ina le ci dong ta. Bangci ka hiam? Tua cia thu teng gen. Tua le a hua nun pen tun ka natna pen hong nuam tuam hi lo maw ci pah. Tua ciangah kal khat khit tak ciangah siapa tawh kiho kik in ah ka natna dam siang ta hi, zato va ken in om lo ci hi ci mawk hi ve. Halleluiah. Tua bangah a zatpa pen khanin zong na buah hi di ven guai. Motor accident in ah tukum hong nusia mawk e. Hong nusia mawk in ah, tua bel ka lung uh nuam kei. Ka vekin a maw, lung uh nuam, lung nuam vet lo. Ci ni, in, tua ahih manin ah, mission nasem, hih mission nasemte pen deih taka nasem taktak ahih manin ah, khanin in do ci taka do hi, ci, tua pen a khatna i theihna hi, a banah hong paisak vua le. Tua leh i mission hih nasemten pen hihte bel thathak lakna hi in ah, kha khat a khatvei thathak lakna, amau nasepna phungzi lim a tuanna pen, tua ciang a tun ciang hong khawl lecin. In, amau nasep dan pen ci mawk lehang, khua sungah hih pen bel tua Yauri tai ah Sia Khual Ngiat zong pai in ah tui a phumna hi in ah, hih na khawl phot o. Hih na khawl pak o leh, hei, tua zong na khawl o leh. Sia Khual Ngiat in ah, Topa in ah Yauri dai va pai inla, va pai in a cih tak ciang ah, amah kudai in ah, a inn ah va pai in, lungdamna thu va gen in ah, mi tu tungin, tua tungin ah, Kawl mi sitset mi nga le Kayin, Tapidaw namin puai dah hianga a piangthak lo tampi tak mi 13 tak tui va phum hi. Tui phumna va nei in ah tua munah hong kikhel uh hi. Kei bel va pai thei lo hi mun san taka maw. In tua Sia Ong Lin Thai ka cih pen hua nau tawi pen ahi ve, hua lampanga maw. Tua in zong va zui ci ni, va zui. A missionary pa pen hi a khut lam pen hua lampanga om pa pen hi. In hih pa zong pen hih Phiapung khua hi in ah, Phiapung ah Pasian in ah ka nasep nading ka ngetnget ciang ah Phiapung hong musak in ah, Phiapung hi cin. Tu in ah, Sia aw, kikhop nang kisam ta ung. Mi 20, 30 pha kei ung. Bang lawh ding ka hiam ci. Hih pa pen number 4 suai hi in ah, hong piangthak in a pa pen Sen, a nu Kawl ahi ve. A nu le pa pateng a om, kei kudai in zong a nu va pa va kimuhpih. Na tapa in gupkhiatna thu hong gen ngei lo hiam ka cih leh, a pio ra vaw, Jesu sia ra ciang na ru ti ni bi, ci le pai ve. A pianthak le pianthak lo ding bel Pasian le amau kikal hi ta, amau bel a thei ta, thukhen ni tak ciang a thei ngei kiong a ci ding hi nawn lo hi. In, tua dinmun ah a ding hi cih tua gen nuam hang in ah, tun a banah hua paisak o, hih pen Legu hi in ah, Dim Lun Niang. Hih nu sepna pen bang ci hiam cih leh, piangthak mi 11 ken tui va phum in ah, tui phum in, hih nu in ah haksatna hong genna pen, hih nu ka gentehna hi in, Tapidaw om nai vet lohna munah, mun 17 ah pawlpi dinmun sumpi dong 11 dong, pawlpi upa kiteel, sumkem upa ci in ah a kiteel theihna mun pen mun 17 ah om ta. In tua leh pawlpi ahi lo, kikhawm thei ta, lasa khawm thei ta, thu ngen khawm thei ta, mun 28 ah hihte tawh kigawm maw, om ta, 11 tawh, tua tawh gawm leng 28 ah om ta hi. In, tuate in ah haksatna a tuahna uh hih nu i tuah tawh kibang vek a, tua in ah thungetna nong phawkpih ding un ah bang hiam cih leh, lawhcinna khat a om a, a kikhop tak uh ciang, kim le pam a bangmah le thu um lo mi vive ahih manin deih lo uh hi. Deih lo in ah a hawlkhiat theihtheih nading un ah hanciam uh hi. A thetlan, a uhlan in bel Pasian hehpihna tawh i missionary te zo kei. Halleluiah. Zo lo hi. Amau kudai i Sian gamate bang a Sian numeite in ah a bum uh, khauhsuai nekna, muhingga nekna pan a a bawl uh hi. Zo lo hi. Tua bel tetti om khin hi a. Ka lungdam mahmah Pasian in hong ompih dan pen. Tua leh tun bangah hi uh hiam cih tak ciangin inn sap pia lo ding ci hi ta hi. Khua sungah inn sap pia lo ding. Bang lawh ding? Inn sap pia lo ding ci ta. Hih nu bang pen tua inn sapna pen tu kum bei lian leh a innteekten mundang na zong in ci. Zon taka zong mu lo hi ta. Bang tha pia ka hiam cih leh ei mi khat om in ah, innkuan khat om in, lo zau khat ah buan lak a pai hi mai. Lo zau om in, a bang themthem khat aman huang nei in ah, tua tengah innteekpa kiang zong vaikhak mai in ah, muka, mai kum ciang na muh vet kei leh hih tengah muka lam theih nading sum na neih kei leh hong gen in, zum panin ah vaihawm ding hi hang. Tua tengah na kikhop nading bawl ni ci in ah vaikhak ing. Tu kum bei ciang sap thei nawn lo ding hi ziau. Mundang zong mu tuan lo hi. Tua munte ah pen bangbang hi leh mission kisem maw, kisem lo maw, kisem hi. Korea ten zong sem mah a om in lo hi. Zo zo lo. Ahi hang ei nasepna amau va pai tak ciangin ah Kawlte hong piangthak in, hua lakah tua a mai penpen ah a ding puan vom silnu ahi ci nu pen Kawl sit ngiat ahi ve. Kawl sit ngiat hi in ah, lamdang peuhmah hi nu pen, lamdang mahmah. Nga dawh ka kukwe deh, i biak Jesu Khazih pen အသက်ရှင်သောဘုရားဆိုတာ ကျွန်မကိုယ်တိုင် တွေ့ပြီးပြီ ci lian ahi ve. ကျွန်မကိုယ်တိုင် တွေ့ပြီးပြီ, kei tektek in mu ta ka hih manin ah hih Jesu pen biaktak lua hi. Jesu pen hong hon taktak hi, Pasian taktak hi thei ing. Ci-in ah tua hi leh nang na kinaipih, na innkuanpihte, na unaute kiang na gen sawn ding hi ci. Sia, ka gen loh khat zong om nawn kei. Ahi hang tua ka gen ni a kipan ka nau ka sanggamte in hong hopih nawn kei. Phamawh na sa hiam cih leh, phamawh sa lo e. Kei Jesu tawh om, a lianpenpa tawh om hing ci lel in hangsan, taktak a hangsan e. လက်ခုပ် မတီး ပါနဲ့ ကွာ၊ သူများတွေ နားငြီးတယ်ဆိုတော့ မလို့ sia mapu ne, tim e. Amah bel lau vet lo e. A Kawl le Kawl dan khat ahih ciang amau bel lau lo e. Ahi hang en bel i nasepna dongtang kha leh ei zong kidop theih kul ding hi cih ahi ve. Ei a pen maw. In ahi hang a, Kawl a lau lo. Pu, phaya sim, Pasian in bangmah leh hih teng a lem kei leh mun khat teitei hong lemsak lel ding hi ci. In hangsan taka hong gen in ka lungdam peuhmah. In tua khit ciangin ah, Topa in ah hong zat dan pen thungetna i phawk dingin ah ka deih thu in ah, tu na banah pai ni. Hihte bel thalakna hi, gamvannate hi ci mai ni, gamvannate ah. Hih koih phot ni. Hih lampangah, hih pen khat le nih bek kong lah uh hi. Hih lampangah pen lamdungah pai in, weisa pia in Pasian thugenna kawm. Hih pah hi. Tua ciang hua pen lamdungah sangnaupangte khawng kaikhawm pakin Yakhai gam hi. Tua lukhu khunu pen i missionary nu hi in ah, tua Pasian thu genpih in thungetna neihpih. Tua teng pen a piangthak hi zen ahi ve. Tua ciangah hih lamah pen guai Kawlte lakah ci mai ni in ah, a uliante lak sang naupangte kaikhawm in, tan 9 tan 10 ahi teng kaikhawm ngeingai in ah, tua pen gupkhiatna thu deihtak genpih in Manglai. Tuni i missionary te na thupauhna uh pen bangci thupau hiam cih leh, Manglai hilh ding ci a sam. Manglai hilh kawma Jesu thu gen. Tua pen a nu a pa na theih tak ciangah kahsak nawn lo ci ahi ve. Ahi hang Jesu a sang khinte pen ut, kah lo cih bang ut nawn lo i cian, nu amah kahna i khua sungah hilh siam om kei. Ka kah kei leh kei pil la, kah pil lo ding hing. Tua ciang ka pil ding na deih leh hong kahsak in ci a, a tate na a nute uh pongkana a kah uh hi ta ahi ve. A lungdam huai dan pen. En ahi zongin ah tua teng haksatna tampi om ci. Tua khit ciangin ah hih teng pen Kawl le Kawl vive hi in, amau nasem teng Kawl le Kawl vive a kithuah hi in. Hei a numei nu bang pen phungyite tua pen a nih nu, a nih vei nan pai ve. Khat pa pen a gil santen vei in ah dam thei mahmah lo ci, thu kingetsak in dam. Hih pa pen hih a ngawng ci vaw. Na den ci, dam thei mahmah lo. Tua ciangah hih missionary kiangah thungetna va pai. Tua gupkhiatna thu bel gen loh phamawh hi lel ahi ve. Thunget khan i cih nungsang pen, thungetsak a pai i cih nungsang pen gupkhiatna thu pen easy taka gen ding hi ta. Tua banga Topa in ah hong zang in ah a kigen i nasepna mun khempeuh ah zong tua dan mah, Sian gam zong tua dan mah hi. In a kisem hi. Tua ciangin ah thungetna ah tua a kikhawm lengling, i thu um hong paite, a omsate pen hoih takin a kikhop theihna ding un ah thungetna nakpi in pang ding hi hang cih tua hong pulak nuam ing. Tua khit ciangin ah a lungdam huai mahmah thu khat ah pen bang om hiam cih leh Pasian in na hong sepna le hih nasepna pen Pasian in hong ompih ngiat ahihna pen bang hiam cih leh, guai, Monywa ah, Monywa ah a piangthak nupa tegel om in ah, a pasal pen nunga home cell ah zong gen ing in ah, a za lote a ding in ah, a zi piangthak in siapa in ah tui na kiphum diam cih leh ka pasal a piangthak kei leh tui kiphum kei ning ci. A cih tak ciangah siapa tawh thu ngen in, kha khat khawng a cin khit tak ciangah a lawmpa pen mawtaw hawl hi in, mawtaw hawl kawmah a mawtaw a kibung ding kim lai, ke na ke ding kim lai. Ha, Jesu phaya, a te sin e phaya. Bangmah leh Jesu pen a nungta Pasian cih gengen uh i te sam leng ho hong hon thei tam ci. Jesu phaya ke ba ka cih lian leh puantualpi a kangsilh in Jesu hong kilang hi ci mawk ahi ve. Tua ciang ka mawtaw pen thakhat thu hong khawl. Ka gei a tuate nang bodi si lo na hiam, bang hang Jesu sam na hiam, dah Khrian le phaya le ka hong ci ci. Ha, Jesu phaya nga khawl lai lo, ka ke lai dah, dah mu se nga do, au the cia bi do, a lung ti ma ka ci ci. In tua ciangah a mawtaw nei pen thu um lo mi ahih manin a mawtaw nei pa in ah mawtaw hawl nawn ken ci a khawlsak. Kha khat sung, kal nih, kal thum sung ding khawng nasep nei lo. A mawtaw va hawl in, amah ei lam pen mawtaw hawl pen, mawtaw va hawl in ah khauh khat ah, Tamu le Nanfalung kikal bang pen khauh khat a pai uh leh a hawlten 30,000 a ngah uh hi ve. Khauh khat ah maw. Khauh khat pai leh 30,000. Sorry, 15. Khauh ciah le kuan 30 a ngah uh hi ve. Ni khat a khat vei ta khawng ngah zel uh e. In tua dan a a sang uh hi. Tua ciah aman a nek tawmtawm a pasal in va pai in ah, a mawtaw hawl man ngah ciang a na khawng a lei a nek uh hi. A nek ding om loh ciang missionary pa na vak hi ta hi ve. Tua sung nakpi taka thu i ngetsak ding a pen bang hiam cih leh missionary pa khat in ah, sia aw, khamangthang mat pen Pasian tawh pangkhawm leng haksa kei, man kiman hi. Ahi hang a ban pen haksa vet lo hi cia, khitui tawh hong luang in gen mawk e. A ban pen inn pan a kihawlkhia in ah a om nang om lo, vak loh phamawh. Cina le en loh phamawh. ငါတို့က အဲ့ဒါ ခက်ခဲမှု အဲ့ဒါ အများဆုံးပဲ။ ကိုယ့်အိမ်နဲ့ ei inn tawh hi lo lai, inn kisap hi lai, lup nang zong a ခက်ခဲ lai, ei innkuan tawh hi in ci. Tua pen mahmah deihtaka hanciam zawh nading un ah thungetna pang ding hi hang. Zum pan zong a i theih lai sia ci-in ah tua thu hong gen tak uh ciangin zum panin ah sponsor te kiangah bel pulak leng tam lo kha leh haksa sa kha leh ci-in ah thungetna tawh kipang hi mai maw. Thungetna tawh kipang in ah a taktakin ah a khasom uh pen teng khat le lang basic hi in ah, zi neite pen a zi uh pen 30,000 a kipiak beh ve. Tua ciangah tua thu ka zak uh ciangin ah ta a neih leh a ta neih zahzah ta khat ciang 18,000 a cin mah ciang tua kipiaksak ahi ve. In a taktakah amau khasum pen teng nih a pha om, teng khat le 80,000 a pha om, teng nih le 20,000 a pha om, teng nih a pha om. Innkuan a tam le a tam hi mai. Tua dana haksa nang pulak uh ciangin ah i huh theih nang om kei, tua dan hihsak ni in thu ngen ni ci-in thu ngen in ah tua tawh kikalsuan in nungkum pen Topa'n hong zawhpih. Tun zong tu ciangciang pen a banban in Topa'n hong kalsuanpih ci ni. Ahi hang sponsor piate kiangah pen innsap tawh khasum uh tawh basic tawh teng nih hi kici lel. Tua pen hong kipia. Tua lo mun tuamtuam panin ah Topa'n, mun tuamtuam panin a za khempeuh in ah kei zong pau in, a mi hong koih kei un. Bangmah le kum khat ading, mi khat ading in hong pia ning, a mi phamawh kei. Tua mission nasepna pha ding hi ci-in ah tua CBA in zong ngen zong ngen lo, sia, ko zong pan muam ung. India lam tawh kizop ahih ciang kei ken don lo. Bangbang i leng pan ung, don lo. A thumveina ciangah amah hong paisuk in ah, hong pan ung, letmat thu in. Letmat thu in. Kha khat a. Tua le a mi deih maw, a kul kei ministry tua mission nasepna a pha hi nong ci. Tuate pawl ah a kithek ahi ve. Tua dan pawl ah a kithek. A mai in tua tawh nasem hi hang, tua ciang thu nakpi in ngetsak ding hi hang. In tua khit ciangin ah Pasian mu uh hi. Tua pha, tu laitakin ah a banah nong paisak lai dia, i et theih dingin ah a lim tawh en le hang. In Yakhai gam bang pen tu laitak ei va kilut thei lo. Ko zum a kei zong pai nuam, a hiang pai thei lo Yakhai gamah. Bang hiam cih leh AA tawh taihpua hi in ah a pualam mi pen lutsak lo. Tua hi tak ciang lutsak lo ahih ciang uh a, siamah nu bangin ah, sia, nitzin ah tui a kiphum nuam om ta hi, bang lawh ding ka hi uh hiam? Nong pai kei leh ken phum ning ci-in a tawpna ciang aman phum ta. Hi lele na phum aw ci-a kiphumsak ahi ta ve. A banah pai lai uh, hihte bel lungdamna thu a genna teng pai lai uh le hihte bel na i gen Mandalay a te hi maw. In nupa nih i cihte gel hi. He, hi ahi ve. Hua Yakhai tuipi laizang va pai in hua laizang a te tua numei nu ci de ta e a lapte. Tuate va phum bang ziau ahi ve man. Hoi e, hoi e, va phum na phum maw ci-a phumsak lel ta. A huate lah tuiphumna tawh a pianthak khit uh ciangah tuiphumna thu pen kihilh tai ciangah maw. Tua tawh amau tuiphumna pen amau sinpiuh dana, Kawlten sinpiuh ci ven maw. Tua a zat dan uh a kizang ahih ciangah amau ul lo ta. Jesu in pa le gumpa sang khin kei tuiphum nuam ci-in ah. Siamah na phum mai uh leh ci-a kiphumsak mai ve. In cih dan in ah Topa in ah thupha hong pia hi cih tua zong gen nuam hang. In a banah pai lai ni in ah, a banah na lakto le lo. In hih pen Sian gam hi in ah, hih zong a lamdangpi hi, Topa hoihna hong pulak leng. Sian gamah innkuan palawngte lakah innkuan nih a pianthak tak ciangin tua tegel pen a khua sung panin ah, Yatkuat khua sung panin ah hawlkhiat ding hi ta. Na paikhiat kei uh leh na inn uh hal ding, no teng bangmah nei lo a hong hawlkhia ding a cih tak ciangin ah, bangbang hi leh ci-in zum panin ah Full Gospel ten 1990, 2000 kum khawngah a na pat uh mission na a nasepna phual uh hi ve. Full Gospel te na lawhcing kisa lo ahih manin nasemte zong gina lo zong hi thei maw. In ah huang khat a neihsa uh eka khat ding kim khawng pen Sen mihaute kiangah na na zuak uh. Sen mihau pan na lei teng 70 tawh. Sen mihau pan ah tua tengah lah ten ding lah hi thei sa lo ahih ciangah zuak citakah zuak leh nidangah biakinn kilamna ahih manin cin Kawlten pen biakinn kilamna khawng deih vet kei vaw. Deih vet lo, kuaman lei lo hi lian. A yin no ah dima phaya wutpiu de nia suro phayan mi tabo hi ta maw. Bangmah le Pasian biakpiakna mun khat ahih manin ah ko deih kei uh, inn ten nading ci, kuaman lei lo. Tua cianga siapa tawh siakam a cih tua takah sempa tawh na kimu in ah, tua a dot leh teng 150 ka sak hi in, a hiang nong lei taktak ding uh leh hong khiam ning cin, siapa in a na dek leh 120 tawh ko kiho thei in. Tua hi leh teng 10 saya nong pia nung in ah 110 pen bangbang hi leh kha bangzah hong ngak ding na hiam ci in ah ka gen ta ciang, kha 6 nong ngak zo diam hi tai ve ko pen. Kha 6, kha 6 hong ngak zo na mah nung a cih tak ciang ah October kha in ah teng 10 sin. April kha bei a, a vek a sin ding hi ta. Thu ngen ngen, thu ngen ngen, thu ngen ngen, Topa thu ngen. Tua siapan pen, sia aw, kei patau nawn keng hong ci a. Bang hang maw ka cih leh, kei ni 10 hih man ding Pasian hong piak ni 10 an tang khin ta ing ci. Ni 10 an ka tan khit takteh Pasian in ah a hun lap in ah hih 110 a kisam lai ding a deng neng tawh 120 ken hong vaihawmsak ding, vaihawmsak ding hi, patau ken hong ci khin hi. Nang na patau lo hang kei patau ve ngaw, zum pana piak lo phamawh ding ci. In, kei bel patau nawn lo ci, amah bel lungnuam mahmah. A hun cing dekdek kal nih in sam. Om nai lo. Bang lawh ding ci, sia kei patau lo. Ni khat a sap leh zong Pasian in ah second khat sungah zong na a vaihawm thei Pasian hi ci ka theihsa hi. Pasian vaihawm lel ding hi ci. Tua leh kal khat nih hong sap, ni 10 khawng a sap tak ciang a, i consultant tua, Sia Khual mah, ZBCM consultant Sia Khual mah tungah mihau khat, amah genna bel ei mi hih tuak kei hi, i behte ka Chin lamte hih tuak. Mihau khat hong zin vingveng, hong pai vingveng, hong kan in ah, sia aw, na deihdeihna na zat ding in ah, nang a ding ahi zong, mission nasepna ahi zong, Pasian nasepna ahi zong, na zat dingin cin, check le mat teng 500 hong pia ci mawk ahi ve. Teng 500 hong pia in ah. Tua leh aman, Gideon a dingin ah Topa in ah hong pia ding hi ci a ka gen ci in ah, aman teng 300 pen ko innkuan a hi ding hi ci in ah, teng 200 tuang pia pah in, tua lak panin ah tua a mun ding pen sin pah. Ni 10 bek kisam lian. Kong ci ve leh sia, nang lungkham si cia, Pasian hong lam pia ding ka cih tu nong pia ta ve ci, hua siapa no kei hong ciam nuih zaw lai. Tua lei in ah, tua ei ka khat sungah, hua lamah a kilam tegel inn nih maw. Hi tegel hi pai. Hi tegel, amau hanciam in ah, na lam in ah, tua a khua panin ah, tua inn hi a kitengsak ahi ve. Tua hi kei leh amau buai ding hi lian. Tua ahih manin ah Topan thupha hong pia in ah, hi a kilam zo. Tu-in ah biakinn lam ding in ah kithawi uh hi. Tua biakinn lam nading ah pen amau zong thu ngen ngen, thu ngen un, Pasian vaihawm lel deih teh ci-in thu ngen ngen, thu ngen ngen lai uh hi. An tang in ah kha khat in ah ni 3 ta, an ka tang un ah biakinn a ding thu ngen ung ci-in ah. A hun a tun ciang Pasian in kisamsa nai kei leh sum um leh zong lamsak thei nai tuan lo deih teh. Tun zum tung leng, kei va pai ding in ah, den a pen, zum min Gideon mission i neih huang ahi ding a va bawl ding in ah, tatana wen ding in ah bawl ding in ah, sum bel bei in cin, tua teng ah, i neih khit tak ciang inn lam theih nading khuan zong ken va bawl ding in, tua ciang amau biakinn a deih thei bangbang a na kipan ding cih ngaihsutna hi. Ka va tu-in ah inn lam ka tun khit teh maw, tua ngaihsutna hi cih tua hong pulak nuam ing. Hi bel, kha 6 a khatvei thathak lakna ni 3 an tanna tu kum in ah Sia Khai Tawng Cin Tulsa a, tua pen amah Pasian theisakna tawh hong pai hong zin in ah Sia Thangpi tawh amau tegel a va neihpih laitak uh a mante hi. In tua teng tu laitak in ah i nasepna hi. Bangbang hi leh paisuak to pak dih ni, paisuak to pak dih ni. In, paisuak lai ni. Hua Kawl laite suak kei mawk in a guai. Paisuak lai ni. He, hih tengah, ei tengah, ei. Nau sung he. 2014 panin ah 19 tu ciang khamangthang pen 1538 pen. Kei hong pai ciangciang ah tu tung, tu sung na mat teng uh hong puak vo ci-in ah ka kipuaksak leh ka gawm ciangin ah hih zah a kiman khin suak hi. Topa minthang ta hen. 17 hi zo a, division nga le state thum ah na kisem hi cih tua teng ken a tom in ah hong pulak hi ning. I hih pulakna tungtawn panin ah Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. Lungdam hi leh guai, tu-in ah, part nihna ci ni in ah i sim Lai Siangtho kammalte siksan in nai 4 le lang, nai 1 dektak hong sawt ci ni maw. Phamawh lo, i nasepna hi man no zong thei na hih manin ah a hoih zaw hi. Khatna ah Topa Pasian in a lian penpen a, a nasep a lian penpen a, a ngaihsut pen bang hiam cih leh a kha a piaksa, a humopsa mihingte kha pen amah kiang hong ciah ding cih pen a lian penpen nasep in a ngaihsun hi cih tuni-in ah nambat khatna gen nuam ing. Bang hang hiam cih leh Adam le Eva in a thumang lo a singgah a va nek khak tak uh ciang a zong kik tektek pen Topa Pasian mah hi. Tua lampi panin ah hong ciah theih nadingin thukhun tuamtuam na na pia hi. Zui zo tuan lo hi. piang thei tuan lo hi. Kum khat in a mawhna ama i dingin ngaihsun in gen thei hi thei tuan lo hi. Israel mite amah mi ding teel in, amah ahihna pen mite na seih nadingin ah vaihawm in a gen ding uh pen Pasian deih hi hang. Topa Pasian in Israel ten tua bang vaihawm lo a, ama thu mang lo lo bang a om tak ciangun ah bangbang hi leh ci-in Topa Jesu Khazih hong kumsuksak hi, hong sawl hi a, tapa khat neihsun. Tua hong sawlna pen i khate hell gam pan vantung a tun nading hi. Tua hong pai in amah kudai in ah na hong sem in, kisik un, vantung gam hong nai zo hi, Topa gam nai zo hi. Na mawhna pan kisik un ci-in ah Johan in ah lampi na khung khol a. Tua leh la Johan hong tun khit tak ciang Topa Jesu mah in tua mah gen in tui phum hi mite. A kisikte pai ziahziah in kisik in mi tampi takin ah gupkhiatna ngah hi. Tua ciang ah 30 hong cin tak ciang innkuan vai, innsung vai, innkuan thupi sa ahih manin Topa Jesu in ah kum 30 sung a innkuan sung a et khit tak ciangin, kum 30 a cin tak ciangin ah amah Pa Pasian nasem dingin hong kipan a kum 3 sung. Tua sep sungin ah mi cina tampi tak hong damsakin, genthei haksatna a kici khempeuh hong thuakin, singlamteh tung a hoih lo penpen, a nin penpen singlamteh a sih nading hong tat nading hong teel in ah, Golgotha i cih lutluguh mual, mi kithahtahna mun, tua munah a nin penpen, a lipkhaphuai penpen mun hong teel in, amah hong sih tak ciangin tua a lipkhaphuaina mun pen leitungah a manpha pen hong suak a. Tua lampi, Calvary lampi i cih pen nidangin ah mi sihna kithahna lampi hi ci-a i kingaihsun pen nuntakna lampi in ah hong piangkhia a. Tua leh leitungah hong pai sungin puannang khat bek hong silh in, tua puannang khat bek pen kum 3 sungin ah khek zong khek lo, inn le lo zong nei lo, a lup nang zong om lo, a lungak nang zong om lo, mi inn a lum zel, mi inn hawlkhia zel, tua teng gentheihna hong thuak hi. Ahi hang Pasian zaza om ahih manin ah huihpite dai un a cih leh dai lel a, tui tung pai ding cih leh pai lel in, tuite lenggah zaw suahsak nop leh suaksak lel in, phaknatna neite, dam lo mite hong pai un ci-in amah kiang a zuan mi khempeuh na upna tawh na dam hi ci. Ken kong damsak hi cih mah in ah kam tawh gen loin na upna tawh dam hi ci vive in ah, amau upna tungtawn pan ah a kinga ahihna Topa in ah a nasepsak hong lak hi. Tuni-in amah i kammal sungah Johan a lian 14 sung i et tak ciangin, kei hong it taktakte in keimah thupiakte zui uh hi ci hi. Topa Jesu in ah amah thupiak a zui ding. Kei hong it taktakte in amah singlamteh pua in ka nung hong zui hi ci hi. Kei hong it taktakte in a sanggam a unau khempeuh zong nusia ngam hi ci hi. Topa in ah hong vaikhakna ah vantung a kahtoh ding tak ciangin a nungzuite kiangah bang gen hiam cih leh, leitung khempeuh ah pai kawikawi inla, keimah nungzui suaksakin Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh tui na phum un cih a vaikhak nunung penpen ah a vaikhak thu hi. Tua ma in ah khat le khat na ki-it un, tua ciangin ah thu ngen ni lo un. Tua khit tak ciangin ah ze-etna, ze-etna hong tung ding hi, na puklak nangin thu nisim in ah kivil unla thu ngen un ci hi. Tua ciangin ah na galte in, na gal, gal na neih leh tua na galte na it inla, an na nek ding na neih kei leh na pia inla. Tua ciangin ah, amau puan silh ding kei leh puan na silh ding na pia in. Mi mawhna na maisak in, mi tungah thu na khen ken cih tampi tak Topa Jesu in hong hilh hi. Tua bangin ah nungzuih nak uh leh, Johan a lian 10 a neu 10na ah, kei gutapa hi leh a luh ding, a that dingin hong pai a, kei ka hi leh nuntakna kicingsak ding hong pai hi ing a cih kammal. Tua teng khempeuh nusiat in hong gen in, a umte in tua a zuite in zui in, a tawpna a vaikhak thu hoih taka a zuite in pen, mite in bangbang gen ta leh amah nuntakna kipia in, tua leh a sum a neih kipia in na na sem uh hi. Tua leh nungzuite kiangah a nunung penpen ah Sawltak sungah, Sawltak a lian 1 neu 8na a ki-at thu pen bang hum hiam cih tak ciangin, Jerusalem ah koimah na pusuak kei unla, Jerusalem ah na ngak unla, note tungah Kha Siangtho hong tun tak ciangin vangliatna tawh na kidim ding uh a, tua Kha Siangtho na kidim tak uh ciangin ah Jerusalem, Samaria, Judah gam, Samaria gam, leimong dongah teci, keimah teci na hi un na ci hi. A vaikhak thute pen tua hi den kei hi, a masa pen tua hi den kei hi. Tua ciangin ah tua nungzuite pen Pasian nungzui hi napi in singlamteh tungah hong kikhai tak ciangin nga beng dingah a ciah kik aw. Ute naute, khatvei ciang ei zong tapidaw hihna i langpa hat mawk hi ven. I langpa na hong zawh nading a man thei lua, tel lua hi mai ve. Nak theih lo zen. Tua pen hong suk tak ciangin ah, hi mah ve, tua dan a ka ngaihsut hi mah ve mate ci-in, ei zong hong lungkimsak in tua tawh i thadah hun pen tampi tak ei zong nga beng dingah i kuan kik hun a tam lua hi. Ahi zongin ah Topa Kha Siangtho hong tun tak ciangin tua nga beng dingah a kuan kikte pen Topa Jesu Khazih kudai in ah a hopih tak ciangin kilehkik uh a Jerusalem ah a vekpi in ah Topa tawh om, Topa Kha Siangtho ngakin om thei uh hi. Ei zong Jesu Khazih Honpa Gumpa i san nak leh Jesu in ah ka ta aw ci-in ah hong sam kik dingin ah Kha Siangtho vangliatna a ngah dingin ah ei hong deih a hong sam kik, hong sam kikin ei thangpi kik dingin ah a om den Pasian hi. Tua leh tua Kha Siangtho vangliatna hong ngah ma un ah nungzuite in ah Pasian thu gen mah ve aw, gen kei mah ve aw, ahi zongin ah Roma galkapte in man ve aw, that ve aw, thong ah khum ve aw, lau lua kisa a om laitak un Kha Siangtho vangliatna hong ngah tak uh ciangin bang ci, hangsan takin ci ve. A kua galkap zong lau nawn kei uh e, zong zum nawn kei uh e, zong awlmawh nawn kei uh e. Pai ka sih leh Topa ding a si hi lel ing. Paul in ah ka sih leh zong amah ding, ka nuntak leh zong amah ding, sih leh nuntak ding ka teel thei kei ci Philippi sungah lian 2 sungah na genna mu hi hang. Tua pai in gen, deihtak a gen tak uh ciangin leimong dongah bangzah ta in ah kumpite in sat in bawlsian hi ta leh gen, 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 gen in pai in tapidaw a tawpna ciangin ah ei Zomite i gamah, Zogamah hong tung a, tuate i thupha hangin ah en tua thei in, tua ciangin ah Pasian in thupha hong pia in tua lungdamna thu hangin ah hih ciang hong puak in, hih panin ah tun en nasem kik thei dingin ah Topa in hong koih ta ahih manin Topa minthang ta hen. Halleluiah. Tua Kha Siangtho tawh na nuntakna na om kei leh Jesu in ah na kimuh khit tak ciang Kha Siangtho nuntakna tawh na nuntak kei leh hih gospel nasepna pen na hangsan ngam kei ding hi. Nang na lungsimah om in, Kha Siangtho tawh na om kei leh khat in ah kul kei, sem kei uh hong ci leh hi mah vaw na ci kik lel kha ding hi. Ahi zongin Kha Siangtho tawh na om nak leh nang le Kha Siangtho Pasian nasep nadingin ah Kha Siangtho vangliatna tawh na kidim nak ahih leh hih nasepna pen na maizum het kei ding a, zong na awlmawh kei ding a, Pasian a ding a sem na hih manin Pasian Kha Siangtho in ah tua hong theisak in hangsan takin ah na sem ngam ding hi. Tua ahih manin i sim Lai Siangtho kammal ah sunkhua a vak laitengin ah keimah hong sawlpa na sem dih ni. Zankhua i sep theih loh hun zankhua hong tung ding hi. Tun leitung pen khuahun i et tak ciangin Lai Siangtho sung a gen a tangtung lo pen bang om lai hiam cih leh khapi tungah mi hong teng ding cih pen tun US te le Russia te kidemdem in ten sawm ta uh hi ve maw. Hong teng ding ahi ve. Hong teng ding in ah tua hong ten khit tak ciang khapi tungah omte nangawn Topan Lai Siangtho sung bai ta ka lakhia ding hi ci ahi ve. Hong teng ding uh hi. Tua khit tak ciangin ah bang om lai ding hiam cih leh ni pen guai ei kiang pan a kimu tam, tukum mah hiam ni sisan suak pen tukum hi vaw, ni sisan suak ding hi a cih pen khatvei Topan ah na mei hong lakhia ta hi. Ni sisan suak ahi ve tukum. Tua khit tak ciangin ah kha hong mial ding, ni hong mial ding cihte bel a hun nunung taktak hi ta. In gal kidona lah tua bel ei gam ah zong om hi ta. A nai cikcik ah om hi ta. Huihpi hong nung ding, zin hong ling ding, kial hong tung ding, pulnatna hong tung ding cihte bel a munmun ah om ta. Tu laitak bang Kawlgam na sia lua, munpi ne guai na inn khau hiam, a sia lua, hehpih huai lua hi ven. Mi a za banga si khin. Tun Sen gamah na sia lua, tuni mahmah in ah Sen gamah deihtakin a pi ne khatpi tui in tum, huihpi nung kilometer 180 ci mawk ahi ve a hat dan. Tua ciang huihpi nung ding hi a cihte pen hong tungtung hi ta hi. Tua hun i neih sungin ah nang le ken sunkhua a vak lai-in ah i mapan thei kei ung hi taktak ten, a nu a pa a cih pen kei ung hi taktak ten mite thugen hi zo lo zaw a, ei Pasian Jesu Khazih Honpa Gumpa i san man Pasian in a nun hong nutsiat nasep ding a lian penpen mission nasepna hi, kha mangthang nasepna hi manin ah tua mun santakah pang ve ni aw. Ko kiangah gospel pai in, 98, 99 revival gospel pai in mission nasep nadingin ah sum va kaikhawm in ka paina ah, ute naute ngaihsun un. Na cidam loh uh ciang sum na leitawi hiam? Leitawi mah. Na leitawi uh pen cinat nading pana dam nadinga zatui man ding hi. Mission nasepna i cih pen kha mangthang hell gam a zuante kaihkhiat nadinga na mapan nading hi. Koi manpha sa zaw na hiam? Na neih kei leh cidam nadingin a na ci na sa dam nading leitawi ngam na hih leh, kha mangthang zon nasep nading Pasian lungkimna leitawi ngam in. ci-in ah ka hanthot ciangin, upa pa in ah, "Sia aw, na thugen hi lua mahmah in, nung in ah, nung kha in ah ka ta dam loin sum nei loin 30,000 leitawi, tua tawh kibawl in, Pasian hehpihna tawh loh kik zo ing. Tun zong nei keng, ahi hang sum leitawi va suk ing, 30 mah ngah ing. Hong pia in," ci. Ka lungdam mahmah, Topa lungdam zaw lai ding hi. Tuni ute naute, hih nasepna pen nang na piak khit tak cianga, hih nasepna a munah a sepna ah, i sepna ah pen khamangthang tampi a kimat nak leh nang zong tua pa na hi mawk hi. Ahi hang mission na i sep nak leh, mission na i sep nak leh i theih dingin ah ka deih pen bang hiam cih leh, na nuntakna Topa a na hih lam kithei gige inla, leitung mihingte bangin nungta kei in. Thu ngen in, Lai Siangtho sim in, Pasian lungtang nei in, Jesu hong vaikhakte hoihtak na tel inla nungta kalsuan in. Tua pen bang, na upna ah a khauh semsem ding, Topa mission na sepna, na sep nak leh na upna ah a khauh semsem ding deih. Mission na sepna, na sep nak leh na piakkhiatna, na sawma khat piaknate a man mahmah ding deih hi. Mission na sepna deihtak na sep nak leh mi mawhna a maisak thei lo na hih leh maisak sisia ding Topa in deih hi. Mission na sepna deihtakin a khamangthang zonna na sep nak leh bang bai leh mi khempeuh tawh kilem thei ding pen Topa lunggulh ahih manin kilem ding hanciam mipa hi ding, minu hi ding hi teh. Tua ahih ciangin a mission na sepna a semnu na hih leh na nuntakna Jesu lim a langsak nu, a lamsak pa i hi ding, tua thupi hi. Khatvei ciangin mission na sem en tuate kiphawk kha nawn lo. Tua cianga i mission na sepna pen ei kiphatsakna hong suak. Hih zong ka piakpiak mah hi vaw, bang ciang tong ta mai dih aw. I heh suak, i thangpai suak, kisai lo hi. Nakpi takin ah Lai Siangtho sim ding, nakpi takin ah thu ngen ding, nakpi takin ah i kikhopna zong khan ding. I innsung nangawn ah, i tate nangawn tua mission na sepna pen a lungsim ah hong lunggulh nangawn ah a hilh theite hi ding. Khamangthang pen amau zong hi, en i mat ding hi. Pawlpi in ah tun innkuan vai pen ka lunghimawh den ahih cianga ken gen den e. Tua mah banga ken zong ka innkuan ah sem pah lel e. Ka tate kaikhawm, Jesu thu a neu a kipat genpih, genpih, genpih. Tua ciangin ah Pasian pen kua, Kha Siangtho pen bang, genpih. Na thei uh hia cih leh thei, gen kik cih gensak kik ka hi ve. Gensak kik in. Tua leh sangin na pai uh ciang mi tawh kitawng lo ding, kitawng na om uh leh Pasian in hong it hi ci-in tapidaw vive i ciangin na gen vo ci ka tapa bang, mu cu kha lai lawmte kitawng in. No kitawng lo ding e, Pasian tate kitawng ngei lo va ci a ciangin lawmte in pastor pa in cihsak. Pa tua ka cih leh kei pastor hong ci lo maw ci. Bang phamawh dian, nang Pasian na sem dingin ah na kipia lel kei dia, pastor ding mah na hi ve ken ci lel e. In ka tanu kiangah nang e na gen ngei hia ka cih leh, ken maw ka lawmte kiangah Jesu na thei hiam ka cih leh khat in bang thei lo in ah, a hiang ka gen leh hong nuihsan ci. In cih tak ciangin innsung nangawn a nu le pate in hih mun san takah bel nasep hun bel kituak thei kei in ah, a hiang nu maw pa maw khat in hun na teitei ah a gol ma un ah i pattah ding, i gen ding thupi ding hi. Maw, tua tak ciangin ah i tate pen tun e golte bel kong pai masak lai-in ah ka genpi bilbelbel ka lungsim sungah Topa in hong piak thu pen bang hiam cih leh, message pen, Zomite pen Sangmangte in ah, Mangkangte in lungdamna thu hong puak in en thei in. Tun Zomite hangin ah Sangmangte in ah hih Mangkangte in lungdamna thu thei ding. Tua ciangin ei a pai nu le pate pen a lian khinsate in pen Mangpau pen i deihdah siam lo. Tua ciang ei pen nasep loh phamawh. I tate pen hong khangto dingin hong pil dingin, Pasian it peuh le hong pil dingin, zum ah hong sem ding uh. A nuam thei hong sem ding uh. Mangpau la siam citak a hong siam ta ding uh. Tua tak ciangah amau pen Jesu hong it dingin Mangte kiangah tua a sep kawma gupkhiatna thu gente hong hi ding. Mangte kiangah missionary va pai ding. I sep kawma tua hi ding. Tun Gideon Mission te in ah a piangthakte pen a ka pattahna uh pen bang hiam cih leh, nang Jesu thei na hih teh na sanggam a banah nang tavuan hi cih ahi ve. A banbanah na tavuan hi cih amau innkuan teng gensak ngekngek. Gensak ngekngek. Tua pen amau tavuan dingin a kipia hi. In tua dungzui in zong a kithreng laitak hi. In a tawpna penpen ah sun, nasem, lo a neipan nasem mi tampi tak hong puak nadingin thu ngen ni a cih. Tua pen Kawlgam bup ah ahi zongin, i kim i pam ahi zong khamangthang tampi a kimat nadingin guai thungetna mah a kisam na hi mawk e. Thungetna nakpi in ah nei ni cih. Tua a mun dang zong en kei ni, zing le thai ah i siate in ah gupkhiatna thu a bawl ding om hi. Tua gupkhiatna thu a bawl ding uh pen thungetna mah a kisam hi. Thungetna mah a kisam hi. Kigawm khawm a thu ngen kei zongin Thungetna om le om lo pen a kikhaih dan. Kum khat ko guih theih khem theih kham theihte kem ci-in ah ka pawlpi va bawl in ah, tua ka bawlna uh ah kha khat sung a kipia zo teng kha khat sung kei tawh hong pai un biakinn ah. Sun lah hong ci ngam keng, nasem na hih manun nitak nai 8 panin ah nai 10 kikal deihtaka thu ngen ding. Sani man i hih manin sani ci an tang ding ci-in kha khat sung deihtaka kap ziahziah thu ka nget uh pen mi a tawpna lam cianga a za bang pha tai ve. Deihtaka thu ka nget uh pen Pasian in tua guih theih kham theih kem ah kal khat sung ka bawl nading uh ah thu hong piak pen bang hiam cih leh, hih mun panah a kikhel lo na sapte uh na pawlpi sung, ko pawlpi sung bek bulphuh target a nei pah in, aw a kikhel lote pen a sawt loin a nuntakna ka la ding hi ci au lo. A kikhelte pen thupha ka pia ding a, a suan le khak zong ka pia ding hi ci. A ci mah bang lian a Topan piangsak in a kikhel khat om in ah, tua pen suan le khak nei in Tedim lamah teng. Hih munah teng leng tin cian ah zo kei kha leng ci. A kikhel lo thum om in tua teng pen a vek uh a tua kum sungah si. Ziau. Thungetna pen a thupit dan pen. In, tua ciangin ah, hih i kem ah zong i naute hong khantoh nadingin thungetna inn munah maw na nei ding hiam? Inn munah na na kalsuan deihtaka. Dena, kua, ya, Palang in ah hong gen mah bangin ah nasia takin ah thungetna nei ni. I thi bek hi lo, i gam sung ading zong thungetna nakpi nei ni cih tua ken hong hanthawn nuam ing. In, a tawpna dena ka cih pen Kawlte i mission nasepna ah. Tua bel, kei hong hi ta ning in, Yauri dai ah ka va pai tak ciangin, tua siapa in ah, sia aw, hih tengah numei thum teng pen, nupi thum teng pen hong lih lau hi ci. Ahi zongin ah amau pen a tate la nasep kipia nawn lo, amau lut ding ci la la kipia nawn lo, kuaman deih nawn lo, tun kha khat bang cing ta. A nek ding uh zong om lo pianpian, ken an tangpi khat peuh ka piak zel hi ci, thu um hi nai lo. Tua hi leh ken teci pangpah in ah Jesu pen nungta ahih manin, na piatana uh Jesu na sam un la, Topa nang a nungta na hih leh hih piatana hong phisinsak in, ci-in la na sam leu cin Jesu in hong phisinsak ding hi. Tua pen kei tadin saka hi. Tua ciangin ah Jesu pen biaktak biaktak lo tua ciang na na thei ding hi teh ci-in ah, tua teng teci pangin nai khat bek hun ngah ka ciangah tua ciang kei meileng tawh pai leuleu in a mun khat ah pai. Ni khat a mun nih mun thum ka bat zawh kei leh a kha banga bei mawk ahih cianga, inn pan zin khia leng, a kha banga bei ahih cianga baih lo e maw. En tua cianga ni khat ah nai khat nai nih cih lai na pai. Tua ka gen pen amau zong thu ka ngen un ah nupi nih thum lak a nih in thu ka ngen uh a, sia aw, na pai khit a kal kik kal nihna tak ciangin nasep hong sang nuam lote in ah na tate le no nasep in ah hong kisang kik ding. Nawhsa takin hong pai un. Na nasep zong nidang sa in ah khasum tam zaw ding hong ci mawk in, Jesu bel a nungta taktak hi cih thei ung. Tu-in ah piangthak ung, Jesu um ung, tui kiphum ding hi ung ci-in ah nunga ka pai tak ciangin hong delh luailuai un ah tua pen amau, siapa, tua teng a ordain khat om in ah tui na phum in, tua pen lungdam takin ah amau tawh na kikhawm thei uh hi. Halleluiah. Topa pen a nungta ahihna a thakin ah amaute in thei hi leh ei Jesu tawh tonkhawm, Pasian tawh kalsuan khawm cih tapidawte in bang hang en thei lo. Tua zong pen i ngaihsut ding thu khat hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tua zong ngaihsun kawm in ah tuni i genkhiat kammal i tan ciat adingin ah Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen.